Akeïta avait 6 ans lorsque son père lui annonça, autour du feu, que le Oluibon avait décidé de faire d'elle la 6e épouse de Mandari, un ancien guerrier respecté. Le silence était tombé dans la case, puis les chants avaient repris, comme si cette décision était une bénédiction. Mais dans le cœur d'Akeïta, une faille venait de s'ouvrir. Elle n'avait jamais pensé au mariage. Du moins, pas comme ça, pas avec un homme 3 fois plus âgé qu'elle. La nuit, elle rêva de sa grand-mère, Noulkar, disparue depuis des années. Dans le rêve, elle marchait pieds nus sur une terre rouge et Noulkar lui tendait un petit collier en écorce, en murmurant « Sous la colline rouge dort un chant, va, et tu le réveilleras. » Au matin, Akeïta quitta le village en secret et gravit la colline rouge que les anciens évitaient. Elle creusa sous un vieux rocher, guidée par une certitude obscure. Ses doigts touchèrent un tissu, puis un petit carnet relié de cuir. C'était le journal d'une femme oubliée, bannie autrefois, pour avoir refusé un mariage arrangé. Elle y parlait d'un chant interdit, transmis de mère en fille, un chant que seul le cœur blessé pouvait entonner. À travers les pages, Akeïta sentit naître en elle une force ancienne, sauvage, indomptable. De retour au village, elle se fit silencieuse. Elle observa, elle écouta les murmures des femmes, les regards lourds, les silences. Le jour de la cérémonie arriva. Vêtue des habits traditionnels, elle s'avança au centre du cercle sacré, le Oluibon debout devant elle, tenant le collier de perles rouges. Mandari l'attendait, droit comme une lance. Les tambours résonnaient, mais Akeïta ne prit pas le collier. Elle leva les yeux vers le ciel, respira profondément et entonna le chant. Sa voix d'abord trembla, puis elle se fit plus claire, plus forte. C'était un chant sans mots, un cri venu d'ailleurs des entrailles d'une mémoire oubliée. La foule s'immobilisa. Un silence lourd s'installa. Le Oluibon fronça les sourcils, mais n'intervint pas. Puis une femme dans l'assemblée joignit sa voix, puis une autre, et encore une autre. Le chant enfla. Il se répandit comme le feu sur l'herbe sèche. C'était beau, brut, incontrôlable. Le collier tomba à terre. Le Oluibon détourna le regard. Ce jour-là, Akeïta ne fut pas mariée. Elle s'éloigna du cercle, droite, sereine. À partir de ce jour, elle apprit l'art des plantes, des récits et des naissances. Elle devint conseillère, puis conteuse. Et le chant, elle le transmit, en secret, en douceur, comme une braise qu'on glisse dans la main d'une autre avant la nuit. Elle n'avait pas fui, elle avait choisi. Et dans son choix, d'autres filles commencèrent à choisir aussi.